Nyamperin. Wah, Kalau kata kebalik, yang gantiin pada pengacara di sini siapa, Bang? Saya, Bang. Tahu tambah. Rumahnya nggak bisa begitu, Bang. Kali aja maju ke depan, pantang setapak yang mundur ke belakang. Omongannya Bang kagak ngenakin. Nah ini, Bang, ayo anak dikawin, musuh pantang dicari. Kalau ada pantangan yang buat lari, kalau Abang jual pantang yang tahu dulu pasti langsung beli. Maksudnya gimana, Bang? Ayo Bang, bilang apa ya? Rumah dong, atapnya bilik. Alang-alang tumbuh di rawe. Daripada pacaran ayo balik, dia kayak pulang tanpa nyawa. Oh, sombong rumahnya. Kayak dia nih. Bener. Pakai KJP. Bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Abang tukang berantem, saya tukang berantem, kita buktiin siapa yang bakal mati. Ayo, Waduh. Gak kami sama belalang bubut vokalan biar sampai palang pintu kita aduh. Oh no. Ah, lo di sini. Lo kabarnya ever. Iya. Namanya orang Betawi kurang kerjaan. Kenapa, Bang? Macam-macam masuk dia kan. Wah, bener, Bang. Eh? Nah, malu-maluin camat Pulau Gadung. Eh? Awas. Eh? Awas. Eh? Wah, wah, yang ini dulu gua jatuh tuh, dulu gua jatuh tuh. Dicabut KJP lu loh. Beda lu nya keder. Lo bapak camat kan hak main serang aja lo. Kenapa? Oh gitu. Terusin. Eh? Ayo. Awas. Tuh. Wah, lu, nah, lu. Lu mau kemana?